Chapitre 11. La joie, le bonheur aidant, pauvre bûcheron travailla avec plus d'entrain, plus de force. Ses camarades l'apprécièrent davantage et malgré son mutisme, le convièrent encore plus souvent à leur libation d'après-boulot. L'un d'entre eux, plus entreprenant, s'était improvisé producteur d'alcool de bois fait maison. Il leur fournissait la boisson. J'ignore la recette de cet alcool de bois fait maison, mais même si je la connaissais, je ne vous la livrerai pas. Sachez simplement qu'il est déconseillé d'en consommer et que cet alcool de bois à haute dose peut rendre aveugle. Qu'importe, à la guerre comme à la guerre, et pour ce qu'il y a à voir, avait décrété le distillateur amateur. Les camarades étaient braves et soifards. Ils levaient le coude après leur journée de travail. Les camarades n'ayant pas chez eux une petite marchandise, dont du train et des cieux, capable de leur faire aimer la vie, fût-elle la leur. Après le travail, gloup gloup gloup, certains soirs, pauvre bûcheron consentait à lever le coude avec ses collègues, retardant ainsi le plaisir de rentrer près de sa petite marchandise adorée. Il faisait ainsi partager sa bonne humeur nouvelle à ses compagnons d'infortune, gloup gloup gloup, et on portait un toast, puis un autre. À quoi ? À qui ? L'un d'entre eux proposa de boire à la fin prochaine de cette guerre maudite, gloup gloup gloup. Ils burent ensuite à la fin des 100 cœurs maudits, gloup gloup gloup. Un camarade, à propos des 100 cœurs, déclara alors que le train qui passait plein et qu'on voyait repasser vide transportait on ne sait où des 100 cœurs venus des 7 coins du monde. Un autre renchérit. Pendant que nous, on se crève le cul et la paillasse pour des salaires de misère, les 100 cœurs, eux, sont baladés gratos en trains spéciaux. Un troisième précisa enfin. Les 100 cœurs ont tué Dieu et ont voulu cette guerre. Ils ne méritent pas de vivre et leur guerre maudite ne finira que lorsque la terre se sera enfin débarrassée d'eux à jamais. Gloup gloup gloup. À leur disparition. Gloup gloup gloup. À mort les 100 cœurs, conclurent-ils en chœur. Pas tout à fait en chœur. Pauvre bûcheron, notre pauvre bûcheron, tous étaient bûcherons et pauvres. Le nôtre, donc, avait bu, mais s'était tu. Les camarades se tournèrent alors vers lui, comme un seul homme, attendant d'entendre sa parole. Ils n'eurent pas longtemps à attendre. Gloup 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 gloup. Pauvre bûcheron s'essuya la bouche d'un revers de poignet, puis dans le silence, il s'entendit dire et se surprit lui-même. Les 100 cœurs ont un cœur. Quoi ? Quoi ? Qu'est-ce qu'il a dit ? Qu'est-ce qu'il veut dire ? Pauvre bûcheron, alors, se surprit encore à proférer d'une voix assourdissante cette fois, d'une voix qu'il n'avait jamais senti sortir de sa propre gorge. Pauvre bûcheron, dis-je, après avoir jeté son gobelet de fer sur la table branlante qui s'écroula, reprit. Les 100 cœurs ont un cœur. Puis, il partit d'un bon pas, zigzagant cependant vers sa hutte, son chez-soi, sa hache sur l'épaule, effrayé soudain d'avoir ainsi crié sa vérité, la vérité, les 100 cœurs ont un cœur. Effrayé et en même temps soulagé et fier d'avoir crié à la face des autres, de s'être libéré, d'avoir fini soudain toute une vie de soumission et de mutisme. Il marchait vers sa bûcheronne bien-aimée et vers la prunelle de ses yeux que l'alcool de bois n'avait pas réussi à détruire ce soir-là. Il marchait vers sa petite marchandise dont les dieux, ou on ne sait qui d'autre, lui avaient fait don. Il marchait. Il sentit alors son cœur battre et battre, puis il se surprit à chanter, en marchant une chanson qu'il n'avait jamais chantée, ni celle-là, ni une autre d'ailleurs. Il marchait et il chantait, ivre de liberté et d'amour. Les camarades consternés constatèrent. Il tient plus du tout l'alcool, mais il est bourré, il débloque. Gloup gloup gloup. Oh, il ira mieux demain à la fraîche. Et ils se mirent à chanter eux aussi des chansons que leurs maîtres, les chasseurs de 100 cœurs, leurs envahisseurs, leur avaient apprises. Des chansons qui disaient ceci. Nous planterons nos couteaux dans les poitrines vides des 100 cœurs jusqu'à ce qu'il n'en reste aucun et qu'ils nous aient rendu tout ce qu'ils nous ont volé. Gloup gloup gloup. Que crèvent les 100 cœurs. Gloup gloup gloup. Le fabricant d'alcool de bois, tout en chantant, songeait qu'autrefois, avant-guerre, les autorités locales offraient une prime à chaque tête de bête nuisible qu'on ramenait en mairie. Gloup gloup gloup. Chapitre 12. Les jours, les mois passèrent. Le faux coiffeur, le père des ex-jumeaux, tondait, puis ramassait les cheveux, les blonds, les bruns, les roux, et il en faisait des ballots. Ballots qui rejoignaient d'autres ballots, d'autres milliers de ballots faits d'autres cheveux. Les blonds les plus recherchés, les bruns et même les roux. Que faisait-on des cheveux blancs ? Tous ces cheveux en partance vers le pays des généreux conquérants afin d'y devenir perruques, parures, tissus d'ameublement ou simples serpillères. Le père des ex-jumeaux souhaitait mourir,
Mais tout au fond de lui poussait une petite graine insensée, sauvage, résistant à toutes les horreurs vues et subies. Une petite graine qui poussait et poussait, lui ordonnant de vivre, ou tout du moins de survivre. Survivre. Cette petite graine d'espoir, indestructible, il s'en moquait, la méprisait, la noyait sous des flots d'amertume. Et pourtant, elle ne cessait de croître, malgré le présent, malgré le passé, malgré le souvenir de l'acte insensé qui lui avait valu que sa chair et tendre ne lui jette plus un regard, ne lui adresse plus une seule parole avant qu'il ne se quitte sur ce quai de gare sans gare à la descente de ce train des horreurs. Il n'avait même pas pu tenir serré contre sa poitrine, ne fût-ce qu'une seconde, son jumeau restant avant qu'il ne se quitte pour toujours et à jamais. Il en aurait pleuré encore s'il avait vu dans ses yeux quelques larmes de reste. Chapitre 13. Les jours, les mois passèrent, et Petite Marchandise, un de ces jours plus heureux que d'autres, se tint soudain bien droite et fit ses premiers pas. Depuis, elle trottait devant ou derrière pauvre bûcheronne, et le soir, elle courait au devant de pauvre bûcheron. Et quand celui-ci la hissait jusqu'à son visage, jusqu'à sa barbe, elle tentait de lui ôter son bonnet, ou de lui tirer les poils, ou, bonheur suprême, d'attraper à pleine main son gros nez. Pauvre bûcheron en était tout bouleversifié. Il tendait alors la petite marchandise à pauvre bûcheronne et se mouchait bien fort avant d'essuyer ses yeux humides. Un de ces jours, encore plus beau, la petite fonça sur pauvre bûcheron, bras tendus en criant « Papa, papa !» dans cette langue bizarre qu'on parlait dans ce pays lointain. Papa se disait papouche, maman mamouche. Papouche, mamouche. Ils se serraient alors tous les trois dans un même enlacement qui finissait par des rires et même par une chanson qui parlait de père, de mère, d'enfants perdus et retrouvés.